Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni a hi igamsung boi dan u hi ihetsoh keiu ahin, hiche chungchang ho hin seiu hitin, chule pan ilah ding dan ho jong hin seiu hitin, phat masa a sappao a news jat chom chom kahin post ho jong chu mi tampin subscriber hon ahithei ahile eipao a jong hin ledoh in, ajeh chu ilung atheh in, a video ho ivetna ahile ipi asei ham vang akihepon, hijongle ilung atheh in akihet nom e. Hijeh chun neokhat beh hiche ho jong hi hin ledoh jin tia chu mi tampin request nahin bol uvin, hiche ho jong chu ihin bol diu ahin, ahinla hiche masanga chu pan ilah ding dan ho, tuni i topic ho hi igamsung uva gamboina jeh a, inam sung uva ichan ham khat a Meitei hon i engbolna ho ahilouleh video nasatah tah a viral ho jong aumin, hiche video viral jeh a jong hi tua hi Meitei ho hin aning aning a hi pan alauvin, ichan geiya hiche phu hi kalah thei diu ham tia hi nasatah in akigong jing uve ti ho jong hi mun jat chom chom a kona jong hi mu ahet ahin, hijeh a chu ahithei chan a hi i umna cheh uva, ikichih thei uva, hoitah a i um diu dan ho jong tuni a hi ihin sei diu ahin, mi tampin gamdang boina ho jong request nasatah in nahin bol jiuvin, ahinla igam inam ahahsat jeh a iboi jeh chun ilunggel hi adang sei ding hi aum thei pon, adang ho jong hi gahet jong chu ase ahi deh pon, hijongle igamsung boi jeh a gamdang thu ho hi hung kisei man lou, sei jong kisei nom behseh lou ahin, ajeh chu ei a bon kisei thei louva, namdang a gasei ding chu thil hahsa ahin, hijeh a chu mundang ho hi kisei louva, hiche eiho gamsung boina ho jeng bou hi tulai hi hung kibol ahin, ina hetthem diu ahin, sappao hen lang, kolpao hen lang, ipao hetlou ho ahung ki upload kha ahi jongle, hiche ho jouse jong hi igam inam a dinga pan ilah theina ho media kinei lou ahi jeh a chu, hiche ho a kona hi min iti ivet uva ahilouleh mihon hiche tobang thu ajah u chu adih ham adih lou ham ti hi in jong pan kila a, iti lethuh thei ding ham ti hi nasatah a pan kila ahi jeh a chu gamdang thu ho hi hung kisei man lou ahin, tuni a Kolgam sunga Sagaing region a ti chu Moreh toh kinaicha ahin, hichea jong hi junta hon athau mi tampi, village volunteer ho athau ho jong chu ivetna ahile lainat um lheh jeng ahin, ahinla hiche lang ho chu ihin sei lou diu ahin, tua jong hi hiche channel a hi Kuki Channel kiti jeh a hi Kuki Channel a hi video ijat ham khat, sappao hihen, Meitei pao hihen, kolpao hijongle itiham khat na min dihlou tah a ahin bolna ho ana kidonbut jin ahile, hiche ho jong hi Meitei ho hin ahin ha follow lheh jeng uvin, video ahung ki upload na hijongle report hi nasatah a abol jiu ahin, hi adih dih a hiche channel a hi video khat kahin upload, Manipur boina hi iti hung kipatna ahilouva ahile iti dan a tuchan geiya hi boi ham ti hi video khat ana kisem in, hiche jong chu nasatah a report abol jeh uvin, a video chu private na hung um in, hiche jong chu repost hung kibol kit na, abana Facebook group ma, Kuki Channel Facebook group ma jong chu kahin post kit ahin, hiche ho jong chu imu soh kei diu ahin, ahithei ahile hiche channel jong hi support hin bol uvin lang, a subscriber hi 100K hin lhing popo hen lang hile chun hichea kona hi a protect dan jong neokhat hung um thei, a lampi hung um thei ahin, ahinla hiche jong hi kilhing nailou ahi jeh a chu mi ilhom dan u ahilouva ahile, i kisupport to lou dan u hichea kona jong hi mu ahin, min jong Kuki Channel te ahin vet teng le hichea hi 100K jeng cha jong ilhin jou lou teng le min atahsanna jong hi alhom e ti chu neokhat iga hetthemna diuva ihin sei u ahin, tua jong hi project jat chom chom, i sopiu numei ni a chu a video ahung viral jeh a chu ichan ham khat na justice vang chu ni a, amu lou ho sanga chu neokhat kimu ahin, hiche akimu bana jong hi adang ho mi tampi i sopi u, i u i nao tampi jong hi pohdoh ding um nalai ahin, hichea jong hi pan kila jinga, hiche ho jong hi i ati ahile vannoiyin ahet thei a, vannoiyin eiho hi adih mong ahi nai, eiho thusei hi adih mong ahi nai tia apom thei ding ham tia hi project kinei jing ahi ti jong hi i hetthem na diuva neokhat kaga sei be kit ahin. Chule hichea i sopinu teni, numei ni ana kisuhsetna video hung viral na chunga ana suse ho in asuhset dan ho hi mipi vetsah dinga hi Meitei ho hin nasatah in drama abol kit tauvin, in koima chen louna in khat hi alhengdoh kit uvin, hiche hi asuhset dan u le ahal dan uva hi thil abol uvin, ahinla koima jouse hin ama mopo in, ken jong news a kana vetna chu, o, hiche ho hin aphu ala thou ve tia hi kana gel ahin, ahinla hoitah a research ihin bol tengle, hoitah a ihin vetchen tengle vang chu hiche hi koima chenna jong hilou, amahon drama maimai abol u ahi ti jong hi muchet ahin, ahinla amaho hin hiche tobanga fake news jat chom chom ho hi bol a, mipi ho hi convince agot jiu ahin, hijeh a chu hiche ho hi akithoh nom poi, hiche ho hi i ati le athudih pa hi apotdoh thei dem ti ho jong hi pan kila jing ahi ti chu neokhat i hetthem na diuva tunia hiche channel mangcha a chu neokhat kahin vetsah kit ahin, ahile tua hi i kiven diu dan ahilouleh i het diuva poimo ho neocha hin sei be kit leu hen, ajeh chu ei nam sung jenga eiho, eimi Chin, Kuki, Zo, Mizo tia ina kiminvo jiu ho, hiche sunga jong hi i vet nai le mi tampi hi khangtou lou tahtah tampi i um nalai uvin, tua i u i nao, i nampi hahsat jeh a jong hi mi khenkhat, mihem lunggel lou gel jong hi tampi aum nalai ti ho jong hi mu ahin, i u i nao genthei tah a hahsa tah a i gam i nam a dinga panga, aning langkhat a ama phatchomna ding ngaito a sum ana kidong ahilouva ahile mun jat chom chom a hi hiche panpina ding tia hi sum kidol a, hita chu aman ana kineh chai ti ho jong hi tampi ahung umdoh kit in, hiche ho jong hi ahithei ahile i chung uva ahung lhun a ahilouleh ahung kimatdoh kah hin abol hon jong ngah go hitin, i nam i mipi a dinga hi lungtheng tah in pangkhom u hitin, hoitah a pang jing u hitin, i nam mason theina dinga hi, hiche ei phatchomna ding bou gel louvin, i nampi, i gam khantouna ding le venbit theina dinga hi iti pan kalah ding ham ti joh hi ngaito hite tia tepna kahin nei ahin, amasapen a iga ve leu chun tu chunga video hung viral mama jing hiche hi eiho India gamsung ahilouleh eiho state sung chu sehseh a hi viral ahipon, vannoi leiset a kithang a mi jousen India hi ahin oimo phat na jan hi a chu, Modi jong hi PM pa respect jong hi pe da jeng u hitin, ajeh chu tuchan geiya hi imacha thulhuhna ding ahilouleh vauna ding neocha jong hi thu ahin seilou ahin, ja thei jong ahitapon, hijeh a chu Modi in kam neocha ahin keh in, ahinla eiho chungchang thu hi jan hi a jong chu Parliament a hi aseikhom uvin, ahinla aseikhom theilou phat nauva opposition party ho hi ana potdoh uvin, nasatah a boina ana um hi ti ho jong chu mu ahin, hiche tobang video hin ichan ham khat a Meitei ho image akhang akhang uva jong mang talou ding thil ho hi ahung lhutna, hiche thil lhung jeh a jong hi Meitei hon ichan ham khat a pohnat u ahin, tua hi chamna hung um jongle nung tengle nang Meitei nahi ham tile, henge tile, nangho chu hita mi bol ho chu nahiu ham ti hi achung uva hi remark khat hi um jing ding dan a hi aum phat na hi Meitei ho hi tuchan geiya hi lungkim louva, lunghang uva, i chung uva hi i ati le kalethuh thei dem ti ahi, video evidence sem ding dan ahilouva ahile, eiho lah a kona hi itobang video hung potdoh dem ti ho jong hi angah jing uvin, apang jing uve ti ho jong hi mu ahin, hijeh a chu hiche video viral jeh a hi kajou tauve ahilouleh, keiho kahat jo tauve ti ahi mo, kiletsah ding ahilouleh kimo letsah ding ahipon, hiche ho jeh a hi i galmi ho, i langmi ho hin ichan geiya ichung uva hi na ahin toh kit diu ham ti jong hi hetthei hilou ahin, hijeh a chu ikichih thei mamau angaiyin, ipil theiu angaiyin, video ho hi share pou te, lim ho share doh pou te tia nasatah a ana kisei chu tu chunga hi amaho chunga hung lhung ahitan, chule hiche Manipur gamsunga hi nam jat chom chom kicheng khom ahin, alhangpi a Pangal ho, ga kisei da tahen lang hile majority, a ga kisei le Kuki, Naga ahilouva ahile Meitei, hiche ho thum hi ihiuvin. Mi tampi chun, Ukhrul lang ho hi, isopiu, Tangkhul ho chenna lang ahin, hiche langa hi ilamlhauvin, hichea galamlha ho jong hi Meitei hon achanglhi jing uve ti ho jong hi report masanga pat a ana kimu jinga, Moreh lang hon jong ichan ham khat na hahsatna ana tohsau ahitan, hijeh a chu ahithei ahile eima gam hop sung ahilouva ahile kalson jong hi angaipoi. Ahilouva ahile igam dalhah a, gamdang a sum le pai hol a gavah lele jong hi eiho dinga tulai tah a hi safe lou ahi. Hijeh a chu ahithei ahile kikulkhup u hitin, igam inam, inam mipin aneh a le neh ding, angol a le ngol ding, pankhom ding joh hi, got joh ding ahi. Kei katohna, kasepna aboi, kache lou theilou ahi ti ho jong hi don angaipoi, ajeh chu tuletua hi igam inam a dinga, na kitong ahitan, akhang akhang a dinga, project kinei ahin, movement kinei ahin, hiche i movement pen u hi a success theina ding joh hi ahithei ahile, numei, nungah gollhang akoi chu hita jongle ibonchauva pan ilah uva, hoitah a ipankhom soh kei diu, eiho gamsung tilouva hi vah le che le ti ho jong hi ibol lou diuva pha ahi ti ahin. Aban le tu chunga hiche tobang thilsoh ahung um a, vannoi leiset in ithepmo nau ahilouva ahile, hichea hi Meitei ho athemmo e ti, apha le ase hoitah a vannoi leiset in ahin hetchetna ho hi eiho thilbol theina ahilouleh eiho ihat jeh uva hiche tobang thil ho hi hung soh ahipoi. Hichea hi houlhacha ho ahilouva ahile eiho mipi, nupi upa, pastor ho, hou lamkai jat chom chom ho taohatna jeh a hiche tobang hi Pathen in thil kidang tah ahin lhunsah ahi ti jong hi isuhmil lou diu ahi. Ajeh chu hiche ho hi masanga kona eihon video imacha kinei lou ahi. Ahilouva ahile hiche ho evidence holna dinga jong hi tha kinei jou lou ahi. Ahinla Pathen koma ilulhuh uva, Pathen koma ibohkhup uva, hoitah a Pathen ihin hou uva, Pathen koma ithum ithum uva ahile, hichea kona chu Pathen in hiche migilou ho lungthim chu ahin manchah a, hiche tobang video ho, jat chom chom, phat masa a hiche keu ahipoi, hiche masanga jong David a jong chu imu diu ahin, hiche ho jong chu eihon evidence kinei lou ahi. Ahinla tu chunga, eihon hoitah a pan ihin lah khom uva, houlhacha ho ahung kipun khom uva, ama denomination ahilouva ahile, ama hiche ho ahin, ama Baptist ahin, ama hiche Christian ahin, ama, hiche ahi ti um talouva, ibonchauva hoitah a ihung pankhom uva, hichea hi Pathen henga hoitah a ihung bohkhup soh kei uva, Pathen koma panpina hoitah a ihin thum jeh uva, hiche tobang ho thil ho hi igalmi hoa kona panpina hi hung lut ji ahi ti hi ihet theina diuva tuni hiche video hung kisei ahin, hijeh a chu houlhacha hon jong ahithei ahile hiche sanga pan hoitah a ilah jing uva, mabana project kinei ho jong hi, hiche sanga hoijo le phajo a hi, i Pathen in ilampiu ihin kohmu jing ding le ilampiuva hoitah a isutjom thei uva, itup idoi ho hi imolso theina ding uva, lhase lou hela hoitah a ipan sohkei diu, ithaset lou diu, inatohna houva hi hoitah a ipan sohkei uva, lunggil tah a tup le doi neitah a hi na itoh uva ahile hiche sanga hi ihung masot joh diu ahi ti jong chu, tunia hiche ihet diuva poimo ti topic mangcha a neokhat kanam mite ho ikichih theina diu le, ipanlah theina diu, neokhat ihin sei thei u ahin, aban kitna hi eiho nam sepai ho ti taute, volunteer dinga kilhengdoh ho, igam inam a dinga frontline a pang uva, amaho anam agam vengbit dinga ahinna hin kipedoh a panla jing ho hi ahithei chan a hi, isuhmil lou diu, itaonauva hi ihet jing diu. Chule hichea nam sepai ho, i volunteer ho jong hi hou lamkai hon ahithei chan a ivil jing diu, ahilouva ahile ITLF lamkai ho kilhengdoh ho hin aphat chenga tilkhouna inei uva, amaho jong hi mihem ahiuvin, athanopnau ahilouleh alunghanna ho jong hi achang le ase langa jong hung um thei, ahilouva ahile aginna ho jong hung lhasam thei ahijeh a chu hichea hi kivilto jinga kitilkhou jing hi poimo ahi ti jong chu anina a iga sei thei kit u ahin, mipi hon itao teng uleh ahithei chan a inam sepai ho, volunteer frontline a pang ho dinga hi, sumil lou hela amaho hi imin pha tei diu ahi ti jong chu, kahin seinom ahin, chule nam min ahilouleh, phung min ti ho vela nam min a, na kitong ahitan, hichea hi ahithei ahile koiman atumbeh a thuphon ho hi inei lou diu ahi. Tuletu a hi ITLF hi i movement a dinguva hi abulpi pen a kikoi a, amaho natohna noiya hi na kitong a, ahilouva ahile amaho vaihopna noiya hi, movement kinei tobang ahitan, amaho hi tuletu a hi eilamkai u ahin, ahithei chan a amaho tilouva hi koiman hiche i movement chungchang thu ho hi imoh sei lou diu ahilouva ahile kam ina moh keh lou diu ahi ti ho jong hi ihet theina diuva ihin sei u ahin, hiche ITLF hi masanga ana um khalou ahin, ahinla hiche, May 3 a boina ahung kipat a kona hiche ITLF hi hung kiphutdoh a hichea hi pan kila ahin, tua jong hi mi tampi het dinga vang chu pha ahipoi, hijongle, aning akah a hi chet net net hi aumin, khat le khat kikah a kiboina ahilouva ahile thu ajat chom chom a hung kithethang tengle, thilse tampi aum nom jin, hijeh a chu hichea hi phung le chang ima kisei lou ahi, tribal ti khel a hi adang hi kisei lou ahin, hijeh a chu hiche movement ahung kipat til a kona ITLF hung kiphutdoh ahin, ahithei chan a video kana sem masat laiya jong kana seiyin, group ho hi athah thah sem talouvin, hiche i kiphuna khat u, i movement piu khat hi ahithei ahile a branch ho joh hi hon be go hite, mun jat chom chom a eiho hi, Saipi meiya pan sanga hi jucha luchanga pan kithanom ho ahin, hijeh a chu hiche ho jouse chu dalhau hitin, hichea ITLF a i kipunkhomnau, i movement dinnau khat hi, hiche hi thethang jo hitin, hichea hi abahkai kisem u hitin, amaho vaihopna noiya hi hoitah a pan ilah uva ahile, tu chunga i doi u le i tup ho hi i molso thei diu ahin, ahinla kei alui jo kahi, ahilouleh kei ka senior joi tia hi pan ilah uva mun jat chom chom, group jat chom chom i kisem uva, hichea kona hi thu ihin sei teng uleh eiho le eiho kah a hi boina hung um thei thil tampi hi hung um ahin, hijeh a chu ahithei chan a tu le tu a hi hiche hi support u hitin, itiham khat a gamtum ihin mu teng uleh, hichea chu lamkai ho kihouto kit a, nangin hiche hi, nanga hiche hi tia hi hoitah a eiho sung kah a solve bol kit thei ahi. Ahinlah tuletua iboi laitah uva hi, movement chungchang a hi koima organization jat chom chom hon atumbeh a thu iphon lou diuva hi pha ahi. Hijeh a chu hiche movement a dinga ITLF ana kiphudoh ta ahile chun, hiche ITLF ho thuphon ngah u hitin, thil khat hoi isah uva, pha isah uva hijongle ITLF hi share leu hen, hiche ITLF te jong hin eiho setna ding ima ahin got lou diu ahi. Hijeh a chu ahithei chan a ITLF a hi kipunkhom hitin, amaho, hiche bol ding ahi ti, ti ahile, nel lou hel a, hiche chu itosot uva ahile, igamtup u hi imu thei u ahi ti chu neokhat kaga seinom ahin, tuhin hiche chan chu tunia i topic u hitan tin, ahile phat masa video kana semna a mi tampin question neihin doh u chu ahile, hichea numeinu Grishma Kuthar kiti nu hin ipi asei ham, keihon jong kaja nom uve, hin sei in, hin ledoh in tia chu mi tampin request nahin bol jeh uvin, a point point a neocha hin sei inge katin, ama hi journalist ahin, ama hin tuletua Manipur boina hi nasatah a akholna anei a, hitia chu report ana bol a, chule international news ho a jong hi thudohna ana bol uvin, hiche thudohna a chu eiho Kuki langa, Kuki Zo langa, khat ajauvin, aban le Meitei ho langa hi khat ana kouvin, ama hi neutral India ahi dungjuia chu kol ho ti ding ahitan, kol khat journalist hi ana kouva, Manipur chungchang, khol ahi jeh a chu ama jong hi ana kouva, amaho thum hi, hitia chu international news a hi thudohna ana nei u ahi. Hichea ana seina a chu eiho Kuki lang ahin, ahilouleh Meitei ho lang ahin, amaho sei sanga jong hi ama sei hi amaho hin angailha jouvin, aban le ama hin hoitah a, kichen tah a, kichalou tah a, thudih hi ana phongdoh e ti jong hi mu ahin, eiho sei ding jouse hi ama hin eina seipeh u ahitai. Tuchan geiya hi ken kave in, mun jat chom chom a international news hihen, national news hijongle, eimi ho jong ijao soh keuvin, ahinlah koiman ahina ding bangtah a hi thu iseidoh thei pouvin, ama hi journalist khat ahi jeh a jong hi thusei them jong hintin, ahinlah aman ahin sei hi eiho seisih a hi, abona eiho sei ding jouse hi international in ahet thei dinga hi eina seipeh uve ti hi ahi. A point khatna a, point sagi in sei utin, point khatna a ana seina a chu ahile, Manipur gamsunga hi mi tampi athitai, ahinlah hiche mi thina lah a hi mental ni akithat in, numei ni akithat in, hiche teni kithana hi phaitol sunga kithat ahin, khat hi Kuki ahin, khat hi Naga ahin, Kuki nu hi athat ho jong akiman poi, investigation jong abolpeh pouvin, ahinlah Naga nu hi hoitah in akhol uvin, athat ho jong aman uvin, ama hin justice amu e ti chu. Hiche aman ana sei chu. Hichea kona jong hi a point nina chu gasei kit leu hen, ama hin Kuki toh Meitei kidou ahipoi, tua hi Kuki versus Meitei ahipoi, tua hi state government versus Kuki community ahi, tia jong hi asei chu. Hijeh a chu, hichea numei teni kithat jong hi gave leu chun, itiham khat a Meitei le Kuki kidou hihen lang hile, government in Kuki jong chu justice apeh thei ahi. Ahinla, tua Manipur boina hi ivet na hile chun, hichea hi Meitei versus Kuki ahipoi, state government versus Kuki ahi joi tia hi ama hin international a jong hi phondohna ana nei in ahi. Chule athumna a gasei kit leu hen, athumna a aman point ana peh kitna chu ahile, tuletua hi Meitei Valley people ti chu Meitei ho seina ahin, Meitei ho hin tuchan geiya hi news asem jing uvin, a news ho uva jong hi thudih asei pouve. Jou ngen asei uvin, amaho propaganda jat chom chom hi athedoh uvin, Kuki lang mong mong hi ima aseidoh pouve. Kuki ho thepmona ngen hi asei uve, tia jong hi ama hin phondohna ana nei ti chu a point thumna a iga sei thei u ahin, alina a chu ipi ana sei kit tam tile, alina a ana sei pen chu ahile, tua hi Meitei ho hin narco terrorist ahilouva ahile, Myanmar gam a kona, Bangladesh gam a kona, amaho illegal migrant ahiuve. Amaho hi Bangladesh ahilouleh Myanmar a kona hung jamlut hon gal abol u ahi tia jong hi Meitei ho hin nasatah a asei uvin, thu jat chom chom hi asei uvin. Ahinla hiche ho hi Manipur boina ahipoi, Meitei hon hiche asei u hi thil dih ahipoi, tuchan geiya Kuki cheng ho jong hi masanga patna ana cheng u ahin, aban le Myanmar gam jong tuletua hi boi ahin, mihem hina a chu international border hin cross a, Manipur a um jong chu, 100 200 um nante, Mizoram a jong asang asang a umin, Mizoram in jong humanitarian avetsah in ti chu mihem hina jal in migenthei ho a in alou kihal ho chu ana panpi uve. Hiche chu angaina ahi, koi gamgi hijongle, gamgi khat a chu gam khat le gam khat kikah a boina ahung um ta ahile chun, ajamnauva chu, amaho visa isa ngailouva, hita chu mihem hina jal a chu migenthei ho kithopi ding chu angaina mong ahi, tia jong hi ana sei in. Tua Meitei hon hiche jat chom chom asei vang uva, hiche problem ahipon, a problem pen chu ahile land problem ahi ti chu gam kichu jeh a Manipur gam sunga hi boina um ahi bouve. Poppy plantation, drugs, ipi ipi ham asei vang uva hiche ho hi Manipur problem a imacha ajao poi. Meitei le Kuki kiboina hi gam jeh ahi bouve tia jong hi ama hin donbutna ana pe ti jong chu, a point lina, ngana ina sei thei u, lina ina sei u ahin, angana a chu ahile chun, ama hin ana sei kitna a chu BJP hin population tamjo jo hi apanpi e ti hi chu. Manipur gam sunga hi majority ho chu ahile Meitei ho ahiuvin, hiche Meitei ho hi majority ahi jeh a population atam jeh a vote dei jeh hin BJP government in Meitei support abol e tia jong hi ama hin kichen tah a phondohna ana nei kit in ahi. Aban le agupna a chu ahile chun internet chungchang hi ana sei kit in. Hiche internet chungchang ana seina a chu ahile, ama hin tuchan geiya hi Manipur gamsung boina hung kipat hi May nisim 3 ni a pat a ana boi ahitan, May nisim 3 ni a pat a internet shutdown kibol hi lhani val jen ahitan, hiche hi, national hihen international hijongle rule toh kitoh lou ahitai. Hijeh a internet ho akikhah jeh a jong hi, imacha thudih jong kimu thei lou ahi tia jong hi ama hin internet chungchang ho jong hi ana sei ti chu achaina iga sei thei u ahin, ihet them soh kei diu tahsan in, a point khatna chu ahile numei teni kithana chungchang a, justice aum louna chu ahin, anina a chu ahile Kuki versus Meitei ahipoi, hiche vai Kuki community versus state government ahi tia hi ana sei in, athumna a chu ahile chun Meitei ho hin, net anei jeh uvin fake news jat chom chom hi abol uvin propaganda ahi bouve tia jong hi ana sei in, aban le Myanmar gamsunga kona hung jamlut ahilouva ahile, Bangladesh a kona hung jamlut ho jeh a hi Manipur boi ahi tia Meitei hon asei hi thil dih ahipoi. Hiche hi, hiche ho jeh ahipoi. Aboina pen, a point ngana a chu, aboina pen chu ahile chun land ahi bouve tia hi ama hin ana sei ti chu ahin, agupna a chu ahile BJP ho hin ami tamtam na lang ho hi apanpi e ti ahin, asagina a chu ahile chun internet chungchang, internet hi, tuchan geiya kiban hi vannoi leiset a jong record khat ahitan, hijeh a chu hiche tobang ho hi international hihen national rule toh jong, kitoh lou ahitai tia hi phondohna ana nei ti chu neokhat tunia phat masa video a chu aman ana seina, sappao a ana seina ho kahin upload in ahile mi tampin ina hetthem lou jeh uva chu tunia aledoh toh koma chu ihin sei u ahin, chule hichea kisei ho chu aboncha hi ijui uva ahile eiho dinga safety jong hintin, eiho le eiho kikah a jong kitohna hintin, khat le khat kikah a jong kilungsetna, kingailutna hi um jing ding ahi. Akhuti louva, hichea kisei ho ingai louva ahile chun, eiho le eiho, igalmi ho ti talouvin, eiho le eiho kikah a jong ichan ham khat boina jong hi hung umdoh ding ahi, mu ahi ti chu ihet theina diuva tuni Kuki Channel mangcha in seithei ho hiche chan chu ahin, tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phattheina boh jing tauhen.